Y habla el election officer del Distrito 2, Attorney Lerdo Matildo, que ay pursigía el barangay y SK election na Octubre 31 este año. A según con Matildo, hindi lang este ay pursigi si ay amenda con el ley para el conducta del mencionado eleksyon. Pero este mga tiempo no es según el quien ta propone para sangga con este o man postpone. Tiene también según el COMELEC, el calendar of activities para na eleksyon. El COMELEC kasi mandated gat bang conduct el elections. Na si no ay suspension or postponement from the Congress amending the law, then amo say kami magkandagat kami election this October. Este mga tiempo, 50% es según preparado el COMELEC na syudad para el conducta del barangay y SK election. Mas pronto según prepara para el barangay y SK election, siendo mas menos el trabajo compara na national y local election. Y hace claro si Matildo kay junto lang el precinto del mga botante para na barangay y SK election. Aquello según cualificado para bota na barangay y SK, tiene que ay bota dos veces. Pero if there are cases na hindi ya kami pwede subi kay Cheneman 15 to 17, if man full todo el de aton SK precincts, that's the time na pone kami nuevo precinct solely for SK. Y habla también si Matildo kay mano-mano el eleksyon y hindi automated. Necesita pa sigun tumabaho na training el mga maestra quien ay servir na eleksyon para manda akorda kanila otra vez el proceso del mano-mano eleksyon. Pero este mga tiempo no sabe pa sigun sila si cuánto mga Board of Election Inspectors sila necesita. El basis de amon na tabla kami manual, it's because na akelya dali ka namon kosa tala de dali ka namon project of precincts, akel di amon guidelines for clustering, kay lang le ano, 3 cluster but not more than 400 per clustered precinct. So CNC na del bajo del ano, del de aton registered del clustering manual gat sa LKI. Mientras tanto, ay habla si Matildo kay na Octubre 3 hasta 5 el filing del Certificate of Candidacy para aquellos quien quiere corre y na Octubre 21 hasta 29 el periodo de campaña. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.